I don't want to be in Finley cause it goes to bed at nine. I don't want to be in Goli and Green because it's plastered all the time. I don't want to be in Lima cause there's nothing there to do. I just want to spend some time with you. I don't want to be in Cincy cause it smells like... Dieser 2011 renovierte Bungalow ziert ein sehr schönes Grundstück im Naturparadies Grönau. Der südseitige Garten mit der großen, sonnigen Terrasse ermöglicht es, die warmen Jahreszeiten größtenteils im Freien zu verbringen. Genießen Sie die schönen Spazierwege und die gute Luft. But it's hard still to find a reason to leave, oh. I don't want to be in New York cause it's buried under the crime. I don't want to be in Portland where it's raining all the time. I don't want to be in San Francisco in the early morning. Nehmen Sie einfach Kontakt mit uns auf. Remax Wir geben Ihren Träumen ein Zuhause.